Kardom, neli men Thare Babuson Rongphar, neli kedo lake non ke Vothatlangso si do. Amri lo, Amri LAC puri lo, ladak akai sar Bikram Hanse along camping aphan si nelitum vanglo. Amatsi ladak Longre pu arong isi do, West Karbi Anglong Longre pu arong nelitum kedam chenglang, pi apotsi dak kahumri dam nangkok ma alamthe ta chethan nang. Ining ta kang meme, ining ta duk meme, ining ta pung meme. Alam abang lapulo de, neliphan tame inut asarpimar neli nung nangkardep dun labang ning oipik. Lapusi a-topics abang non chethan nang. Patowe 8:30 apor nelitum APHLC klembangphu klembangphi atum aphan BJP agundagiri atum le BJP a-workers atum areng ahu paphodet pu ajoine agency nelitum akai sar Bikram Hanse, lapen akai sar Kursing Timung, lapen nelitum APHLC a-team an nelitum alanglitum aphan kachelang dam aphan damlo. Lapen hadak vote committee tame kimlo. Halabangso vote committee ke APHLC atum kimveksi BJP atum chirai bor-idet, thi bor-idet, nelitum a-flag nangplokpi lapsi alanglitum BJP a-flag logaidet. Lapusi towe haladak Longre pu arong along vote committee ajoine pen penang an kachebohong do. Nelitum a-workers aphan BJP gundagiri, Habe Teron alangli si ketoi pusi pu nangkokpo. Alangli agundagiri atum toisi nelitum a-workers aphan aduk inghoilo, cheneklo. Lapusi nelitum tame pini nelitum a-workers atum areng sodak pa ajoine si kachelang dam aphan damlo, chihumri damlo. Laso chihumri dam along BJP gundagiri atum puthot vangthupaklo lapen rong arat do-an tame BJP atum tangka pi pen alanglitum aphan lam pani toilo. APHLC atum kopilo nangkepithek, Orunodoi nangpithek ma, ration card nangpithek ma, job card nangpithek ma, tovar nangpithek ma, ring nangpithek ma pusi nangpulo lapen Congress ai lapen APHLC alliance kedo aputhak tame penang an nangpudunlo. Office tame nelitum penang an thankanglo, tame halabangso rong arat atum kopi koson pen nelitum aphan aning kithi pen nelitum aphan meme henono nangpudunlo, lapen nelitum aphan tame kaprek kaprek narbok dunlo, neliphan ke inut asarpimar nanglitum dak pen damnon, kali laki sung dokok ya ketora dokok pusi neliphan ningdung nardepdetlo. Alangli neliphan lamsam pen le nangpu asonte asapso ning kangkedetji, ning oidetji. Office tame nelitum APHLC atum ke kaiketa ingthir jil ingthir era pusi kachebohong, kachechok kachetheng ning anghe pusi nelitum chechok dunde chetheng dunde nelitum abang ta bapape. Sitame BJP gundagiri atum mate labangso Longre pu arong along arong arat pen masi angton. Angton puthai ave hadak APHLC kekroi arat atum dosi APHLC kekroi arat atum aphan ke rong isi amonit atum si areng hui papho putangte lake ko-ansi itum kesung chechak nanglang ma. Khei khei janan bongsi kacharvo party amen pensi non tame kachelang selet. Lapusi neli kaike ningjeverlo, ilitum khei lapen longri kesung ahut kaiketa unity do nangji, eklai avedet pengvet do nangji pu. Non itum khei jan kacharvo nangkok putangte, komat ajoine putangte BJP rat chari asong kevang pen ajoinelo. Lapen angtan pen kevang kebe kecheso nangkepleng sera ajoine si pini arni ilitum khei jan angbong, Karbi jan angbong tame kachechok kachetheng angdeng nangleroklo. Kaiketa ningjeverlo, itum politics angbong ke ahoklo tema, anuttin tame kaprek kaprek a-political party dopiklo, hamphang asong dopiklo. Pusi me khei a chechini nangji, methang Karbi pu chechini nangji. Sitame pini abang ke Longre pu arong along abang ke rong isi amonit atum si APHLC lapen BJP pu ajoine pen kachechok kachetheng angdeng ta lelo. Lapusi APHLC kekroi atum aphan abang ning sampiklo. BJP kekroi atum aphan ta ning ke-oi pu aphan ni puthai ave, nangchok dunde nangtheng dunde puson non itum aphan nangkechok nangtheng dun type lo, nelitum papho dunde. Ta neliphan inut asarpimar alangli achehra ta neli chini. Alangli neliphan nanglitum dak pen damnon, nanglitum damnon pu neliphan ninung nangketheng abang ke, nangdep dundet abang ke ning oipik. Alangliphan neli chini. Alangli chokchepiklo, sitame nelitum diya un. Apotsi nelitum abang ke kachechok chetheng ning angke si nelitum chechok chetheng thepin pen nelitum vangjuilo. Lapen nelitum akhai sar Bikram Hanse aphan tame meme henono lapen akhai sar Kursing Timung aphan tame kaprek kaprek alamthe karbok nangtheng lami tangho, ko-an bak Kursing Timung lang, ko-an bak Bikram Hanse lo tangho, ko-an bak J I Kathar lo tangho, lapen kaprek kaprek Congress atum tame kenan kiputot dolo. Lasi labangso alam abang ning dukpik hangjang. Lasi solang do Karbi Anglong arat ta chininon. West Karbi Anglong longri parong arat atum pini arni anta khei kesung chechinine lang pusi neli jongpon nangkok. Alanglitum abangke Orunodoi lapen ration card aphansi mangchotlo. Dei, alanglitum nangkepu pilo, APHLC atum pilo nangkepi thek, KC atum pilo nangkerap thek. Non election aporsi nanglitum nangcheklang thek chot dei, mo kesung keboi an ke nanglitum vangve, nelitum rong isi si cherap bom. O choklo dei, rong isi cherap bomlo, melo rong isi kechobong chingchek do-an ta cherap chetu nangpo. Puvoiphit sami APHLC atum ke pini arni council charidelang, pini arni haihelang, pini arni government vangvepinlang, APHLC atum ko nangpi thekthelang, netum kaike ta thanver. Sitame alanglitum kopi koson pen lone aning abang chelarledetsi BJP aphan ning kachethe dokok. BJP aphan ning kachethe dokok abangke alangtum ke tangka maha kepathe ajoine, Orunodoi ration card aphan kachiki ajoine. Lasi neli ning dukpik. Ari solang do Karbi Anglong arat tame labangso video neli post pen un-an share tha. Lapen labangso video theklong pen neliphan kaprek kaprek atum neliphan nang target thai. Pusitame neli kaike ningjeverlo, ilitum Karbi atum pu-an avelang ma, kaike ta kachetarget avelang ma. Party song dhorom amen pen ke itum jongsi chiputot sitame itum chetarget nangne. Face to face reality kachingki mesen nangji pusi neli kaike ta rat ameipi, rat ahongjai along social media along ningjeverlo ke ante. Sita ilitum a-Karbi ke pini arni ta lapu an avelang. Abang ning duk o, ning kangpik. Lasi neli ning kekang, ning keduk si nanglitum aphan labangso video bonda si nanglitum athengno kachethan aphan vanglo. Neliphan inut asarpimar lamsam pen nangpu puson chok, lam kangtang pen lata areng nangpavedet puson chok, neliphan neli reng nai papho. Nang ardeptet pensi nanglitum dam papramot pu, lapen kaprek pen itum aphan meme nangkipudun. Lasi APHLC government vangdet, APHLC pen Congress alliance government vangdet, tame labangso arong arat aphan, labangso arong arat chot kali, labangso arong aphan pangthek nangji, la APHLC kekroi atum aphan an abangke netum chelangji, lapen nangpudun daklo APHLC kekroi arat atum an ke ma, APHLC nangkekroi abangphu bangphi do-an ke nangtum chelangtu, keso-un-e pen chenglok, lang me kedo kesung do-an chelangtu pu netum chelangji ke. Dei, lasi halatum jong hele mo netum a-government vangdet tame nanglitum pini nelitum aphan nangki nai padukdun atum abangphu bangphi pai paphun do-an aphan tame netum diya-un-elo lake. Lasi labangso video neli post detpo social media athengno. Lasi labangso alam nangchethan masi nanglitum athengno vanglo. Kardom.